Aga kui keegi tuleb härra Mauruse juurde, siis õppigu ta üks kõrd, õppigu kaks kõrda, õppigu kolm kõrda, õppigu vaimustusega, õppigu nagu hull, sest kuidas tehakse maal tööd, kuidas niidetakse heina, kuidas rabatakse rukkid, igi jookse pojana, nõnda peab tööd tegema, kui keegi tuleb ära Mauruse juurde ja on ise juba suur ja pikk. Mõistate?